Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntsa Iab. Hnub no kuv npaj tau ib tsab xov xwm kub thiab ceev kawg nkaus coj los hais rau peb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nyob rau saum fuab cua saum YouTube no. Tsab xov xwm ntawm no muaj xws li nram qab no. Nyob rau tsab xov xwm no yog niam thiab txiv lub npe hu tias Kaub xeem Hmoob Tsheej, tus me ntxhais lub npe hu tias Sua xeem Tsheej. Tsab xov xwm ntawm no nyob rau lub zos Laj Txam, lub xav Tus Nyos, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv yog Kaub xeem Tsheej no, hnub tim 13 lub 2 hlis xyoo 2023 no, ces tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv uas yog Kaub, nkawd ib khub niam txiv nkawd kuj tau sawv kev hauv lub tsev mus ua txiav me ntsis xyoob los mus ua cooj qaib no. Ces thaum nkawd sawv kev mus ces nkawd tus me ntxhais kuj nyob rau ntawm qhov rooj ua paj ntaub. Lawv ib co niam txiv tub kuj yeej tsis tau sib cav sib ceg los yog tsis muaj lus sib cov nyom sib ntxhov siab li cas. Ces tus me ntxhais Sua no nws yeej ua paj ntaub nyob rau hauv tsev, nyob rau sab qhov rooj nraum zoov, ces niam thiab txiv nkawd thiaj hais tias tshav kub kub ces cia tus me ntxhais Sua nyob hauv tsev es nkawd ib khub niam txiv no mus txiav ob peb tus xyoob los mus ua lub cooj qaib, txhawm rau koj uas noj peb caug tag ces thiaj tau mus ua teb los thiaj tau coj los kaw qaib no. Ces Kaub thiab nkawd ib khub niam txiv thiaj li tau mus txiav xyoob lawm. Thaum nkawd sawv kev mus txiav xyoob ces thaj tsam li 9 moos los yog 8 moos tawm ntawd xwb. Ces nkawd mus txiav xyoob mus txog li 11 moos los yog 10 moos tawm ntawd xwb ces nkawd yeej rov qab los txog tsev lawm. Thaum nkawd rov los txog tsev ces nkawd tus me ntxhais Sua no nws kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau sab hauv tsev uas tuag tau txom nyem thiab txaus hlub kawg nkaus. Nyob rau hauv tsev tus me ntxhais Sua no thaum nws tau tag lub neej txoj sia ces nws kuj yog tuag hais tias taub hau kuj ntxig mus rau tim qab txag lawm thiab. Ces ua rau niam thiab txiv kuj xav tsis thoob los yog tsis paub hais tias ua li cas tus me ntxhais Sua yuav tuag tau yooj yim tag npaum li no. Tus me ntxhais Sua no thaum nkawd mus ces tus me ntxhais yeej ua paj ntaub nyob luag ntxhi ua li cas tib pliag xwb, nkawd tus me ntxhais kuj tau tag lub neej txoj sia li no lawm ces yeej ua rau tsis txaus ntseeg li. Ua rau nkawd ib khub niam txiv no mas hlub thiab mob siab kawg nkaus. Ces nkawd thiaj tau mus hu kwv tij zej zog kwv tij neej tsa nyob ib cheeb tsam ib ncig no, sawv daws tuaj mus pab saib seb ua li cas nkawd tus me ntxhais Sua tau tag lub neej txoj sia lawm es yog ua li cas. Ces niam txiv kwv tij neej tsa thiaj li tau dhia nroo nqeeg tuaj mus saib ua li cas tus me ntxhais Sua kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau sab hauv tsev lawm tiag. Tiam sis nkawd kuj yog ib khub niam txiv uas tsis paub hais dab tsi thiab tsis muaj laj lim tswv yim los mus khwv noj khwv haus li, los yog tsis muaj laj lim tswv yim uas yuav los mus hais tej lus tseem ceeb. Ces nkawd kuj cia li quaj tag li xwb, ua rau leej niam mas mob siab thiab quaj kawg nkaus. Tsis paub hais zaj twg cia li los muab tus me ntxhais puag lias quaj lawm xwb. Ces lawv xav hais tias ua li ntshe yog tus me ntxhais Sua no es lawv niam thiab txiv nkawd tau cem los yog lawv sib cav sib ceg, es ntshe tus me ntxhais Sua no thiaj tau chim siab es mus de tshuaj noj los yog ua li cas thiaj tau tag lub neej txoj sia. Vim tias nyob rau hauv lawv cuab yim neej no ces lawv kuj muaj nkawd ob nus muag xwb, ib tug tub tug ntxhais thiab nkawd ib khub niam txiv laus xwb, ces lawv yeej muaj plaub leej nyob rau hauv lawv lub cuab yim neej xwb. Ces nyob rau thaum tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv thiaj tau teb hais tias nkawd yeej tsis tau cem los yog yeej tsis tau hais li cas rau nkawd tus me ntxhais Sua no li. Lawv yeej tsis tau muaj lus sib cav sib ceg los yog tsis muaj kev npau taws. Thaum nkawd mus tus me ntxhais Sua yeej nyob luag ntxhi xwb ua paj ntaub, nyob luag ntxhi zoo siab hlo ntawm qhov rooj xwb, yeej tsis tau cem li, ho tus nus los yeej tsis tau cem thiab. Tus nus kuj tsis yog tias ib tug uas ntse ntsuav los yog txawj ntse hais lus laim plias, nws kuj yog ib tug neeg uas hais lus tog qab tog quav ib yam li niam txiv thiab xwb. Ces hais txhais tau tias lawv peb niam txiv tub uas yog leej tub thiab niam thiab txiv nkawd kuj yog ib co neeg uas laj lim tswv yim tsis tshua zoo, los yog txhais tau hais tias neeg muaj ntsis npab nauj tsawv no mas yog uas nws tsis tshua paub kev noj kev haus los yog tias nyob rau lub hlwb kuj khiav qeeb tsawv ces kuj yog tsis tshua muaj lub laj lim tswv yim zoo los mus hais txhua yam, los yog yuav muaj lus sib cav sib ceg tau. Ces nyob rau lub sij hawm no ces cov kwv tij thiaj li tau hais tias, yog li ntawd tsis tau cem thiab tsis tau ua li cas, yog li cas tus me ntxhais ho tau tag lub neej txoj sia yooj yim tag npaum li no? Yog li ces tsis pom qab ua li cas lawm ces cia tseg seb, saib seb puas yog tias yog nws mus noj tshuaj los yog ua li cas. Ces lawv thiaj li muab tseg tau hnub tim 13 ntawd, ces thaj tsam li 9 moos ntau los yog 10 moos ntawd ntshe tus me ntxhais twb tau tag lub neej txoj sia lawm ces tsis paub thaj tsam yog tuag lub sij hawm twg li lawm. Vim niam thiab txiv los kuj tsis nyob hauv tsev, ho tus nus los yeej tsis nyob hauv tsev lawm thiab. Ces lawv thiaj li muab tseg hmo ntawd ib hmos rov tom qab, rov txog rau hnub tim 14 lub 2 hlis xyoo 2023 no los tus me ntxhais yeej ntsej muag dawb paug mos nyoos thiab nqaij los kuj muag nthas, me tes taw plab kuj muag nthas xwb, yeej tsis tsam tsis ua li cas, tsis pom ntsuab los yog tsis pom muaj qhov txawv txav zoo xws li cov uas yog noj tshuaj. Nyob xws li ntawm peb Hmoob mas yog tias ib tug twg uas tau mus de tshuaj noj lawm ces txog thaum nws lub neej txoj sia tau tu ib pas nqus tsis tuaj lawm ces thaj tsam los sib ntev tsuas yog 2 moos txog 3 moos xwb, ces nws yeej muaj npuas ncauj coj los mus ntos nyob rau ntawm qhov ncauj thiab nws yeej muaj qhov txawv txav uas ntsej muag yuav xiav los yog yuav dub yuav ntsuab. Ho dhau ib hmos ntawd mus lawm xwb ces tus neeg yeej yuav tau tsam tau o, ntsej muag kuj yuav muaj qhov txawv txav paub hais tias noj tshuaj yeej yuav txawv. Vim tus me ntxhais no yeej tsis pom qhov txawv txav hlo li. Tiam sis ib khub niam txiv no los kuj tsis yog ib khub niam txiv uas ntse ntsuav, ces kuj hais tsis tau ib txoj cai los yog mus muab tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb qhov twg coj los hais tau ib txoj cai taug. Ces kuj ua rau lawv kuj tsis pom qab yuav cuab zog ua tau li cas. Ces nyob rau hnub tim 14 thaum tav su 1 moos yav tsaus ntuj ntawd, ces lawv kuj tau cia li muab tus me ntxhais no coj los mus zais lawm. Ces cia li tag li ntawd lawm xwb, yeej hais tsis tau ib qho qab hau dab tsi los yog muab tsis tau ib txoj cai qhov twg coj los mus taug li, ua rau tsis txaus siab thiab tsis txaus ntseeg kiag li. Ua li cas tus me ntxhais sua no yuav tau tag lub neej txoj sia yooj yim tag npaum li no? Niam thiab txiv kuj yog nrug tus me ntxhais no mus thaj tsam li ob tais tsoob los yog peb tais tsoob xwb, ua li cas tus me ntxhais sua twb tau tag lub neej txoj sia yooj yim tag npaum li no, mas ua rau sawv daws nrog hlub thiab nrog tshua tshaj plaws. Tiam sis tsis paub yuav hais li cas li. Tus me ntxhais sua no nws kuj yog ib tug me ntxhais uas paub tab thiab hais lus luag ntxhi, los yog ib tug me ntxhais uas txawj xav thiab nquag plias. Nyob rau hauv lawv lub cuab yim neej no ces lawv plaub leej niam txiv tub no ces lawv peb tug niam txiv tub uas yog tus tub thiab niam thiab txiv nkawd, ces lawv kuj yog ib co neeg uas tsis tshua paub tab los yog tsis tshua muaj laj lim zoo los mus khwv noj khwv haus, kam noj lub luaj qoob los yog pluas noj pluas haus los lawv yeej tsis tshua txawj ua. Ces yeej yog tus me ntxhais no ua tag li rau lawv noj xwb. Ho thaum mus khwv liaj khwv teb los yeej yog tus me ntxhais no mus ua rau lawv noj thiab ua ntej ntshuam xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces tus me ntxhais no cia li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tsis paub hais tias tom qab no xyov tus nus no thiab niam thiab txiv nkawd lub neej yuav nyob zoo li cas, yuav txom nyem npaum li cas, kuj tsis paub tau yav tom qab no lawm. Ces ua rau niam thiab txiv nkawd kuj tu siab kawg nkaus tsis paub yuav hais li cas li. Es muab tshaj tawm rau peb ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho pab nrog mloog thiab nrog paub tau paub tau no nyob rau saum fuab cua saum YouTube no. Mam li soj qab mus lawm yav tom ntej seb tus me ntxhais sua no yog vim li cas tiag es yuav tuag los yog yuav tau tag lub neej txoj sia yooj yim tag npaum li no li os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv, niam txiv kuj yog ib tug me tub ntsuag uas txom txom nyem kawg nkaus, niam txiv kuj tuag tag lawm ntxov ntxov thiab. Ces tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv nkawd kuj yog ib khub niam txiv uas ua ntsoj ua ntsuag los txom txom nyem, tsis muaj pog yawg los yog tsis muaj niam txiv yuav los qhuab qhia los coj noj coj ua li thiab. Tiam sis ua li cas tu siab kawg nkaus uas qhov tseem tsis muaj hmoo, tus me ntxhais Sua yog ib tug me ntxhais uas hais lus luag ntxhi thiab txawj khwv noj khwv haus. Nws hnub nyoog thaj tsam li 12 los yog 13 xyoos no thiab xwb. Cas niam thiab txiv nkawd kuj tau kev cia siab tos tos hais tias nws hlob zuj zus tuaj lawm, nws twb txawj ua noj ua haus los yog txawj mus ua liaj ua teb, txawj maj nquag plias, ces nyaj niam thiab txiv kuj yuav tau ib qho chaw vam khom. Tiam sis ua li cas txoj hmoo tsis muaj ces nws ho tau tag lub neej txoj sia lawm. Hnub no ntshe niam thiab txiv nkawd yuav txom nyem, yuav tsis tau lub chaw tos los yog tsis tau lub chaw vam khom lawm tiag. Ces kuj yog ib qho kev uas ntxhov siab thiab tu siab kawg nkaus rau ntawm tus me ntxhais Sua uas yog xeem Hmoob Tsheej no. Tus me ntxhais Sua no niam thiab txiv nkawd kuj tsis paub yuav hais li cas ces kuj yog tu siab kawg nkaus thiab quaj nrog hnub nrog hmo lawm xwb. Es vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau hnov kuv qhov xov xwm los yog txoj xov xwm no lawm, yuav pab hlub thiab pab nco pab hlub tshua txog tus me ntxhais Sua xeem Hmoob Tsheej los yog niam thiab txiv Kaub nkawd. Lawv yim Hmoob no los yog tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem thiab tsis muaj noj tsis muaj haus, tsis paub khwv noj khwv haus ces kuj yog tias ib tsev neeg uas txom txom nyem kawg nkaus. Mov los kuj tsis muaj noj, liaj teb los kuj tsis muaj ua, niam txiv kuj tuag tag lawm ntxov ntxov ces yeej npaj tsis tau ib qho liaj ib qho teb tseg rau tus tub uas tus Kaub no nyob es tau ua yuav nyab los los yeej tsis muaj liaj muaj teb ua li, tsuas lam tshuav qhov puv nyuag teb qhuas es lam mus ua me ntsis, yeej tsis txaus noj tsis txaus haus li thiab. Ho kuj yog nyob tau ib lub tsev txom nyem kawg nkaus. Tsis ntev ib xyoos ua ntej dhau los no xwb, ua kuj cuab thiab teb chaws tsaug es lawv thiaj li ho pab hlub pab rub nkawd tes thiaj li pab tuaj mus tshwm me ntsis nyiaj txiag los yog tuaj mus ua tau ib lub tsev rau nkawd nyob ces nkawd kuj tau lub tsev uas lam nrog luag nyob nkaum nag nkaum tshav lawm thiab. Tiam sis mov los kuj tsis muaj noj, liaj teb los kuj tsis muaj ua ces kuj yog ib khub niam txiv uas txom txom nyem kawg nkaus. Yog tias sawv daws tau pom lawm no ces ho pab hlub thiab. Niam thiab txiv Kaub thiab tus me ntxhais Sua los yog tus nus yeej yog cov uas nej tab tom pom nyob rau saum uas daim duab los yog saum YouTube no nyob rau ntawm no. Tag nrho lawv ib tsev neeg uas lawv lub cuab yim neeg yeej yog nyob rau ntawm uas nej tab tom pom saum YouTube no. Lawv lub tsev kuj yog lub tsev uas nej tab tom pom nyob nrog rau lawv cov niam txiv tub nyob rau hauv cov duab ntawm no thiab. Vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws pom lawm no ces ho thov pab txhawb me ntsis dej siab los yog pab txhawb dag txhawb zog rau nkawd khub niam txiv uas Kaub Xeem Tsheej no. Thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.